Udah jamaah ke wajib. Jadi tabe 10 menit mungkin sebelum masuk waktu Isya, tabe taparaja dampang. Aja tatutui pintu masigitta, melo ka madde. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, sebelum tidur apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baca iyaro, maka pahalanya seperti melaksanakan haji dan umrah. Aga jero alebbirenna umrah, Ustaz? De' je ku melo iya maumrah, Ustaz. De' gaga tambahanna sange, wae lino nai. Biasa toje tu engka besti-bestie monri tu. Nah, saya de' je ku melo iya lo umrah. De' gaga tambahanna sange, tette matoki mabbissa penne. Kam makoji tu saisa, tapi de' to gaga, oke. Okko mi Penrang. Iya, ko ka Penrang maccarama, karaka okko Sidrap. Iya. Ternyata kemuliaannya, keistimewaannya orang yang ke tanah suci di dua tanah haram ini. Barang siapa yang melaksanakan sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi to massempajang okko Masjid Nabawi Madinah. Satu kali melaksanakan sholat di sana, taruh umpamana massempajang mangaribiki okko Masjid Nabawi Madinah. Iya pa nappada appalanna, iya ko massempajang mangaribiki okko Masjid Al-Abrar, akka 10 pi sebbu. Tepai, akka 10 pi sebbu massempajang mangaribi. Sisami massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, nappapada appalanna. Ini, ini. Iyaro yasengnge akka 10 sebbu, Pak Ibu, 27 taung. Iya. 27 taung massempajang mangaribi, massempajang mangaribi. Nah, siaga sempajang ipigau okko Masjid Nabawi Madinah. Woi, siaga ngessoki iya ko umrahki, ada yang 5 hari, ada juga yang 6 hari. Ini. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau massempajang okko Masjidil Haram, satu kali saja, massempajang mangaribiki contohnya, iya pa nappada appalanna. Iya ko massempajangki okko Masjid Al-Abrar, akka 100 pi sebbu massempajang mangaribi tau okkoewe, sisemi okko Masjidil Haram, nappapada appalanna. Talamui kalkulator ta, Pak, 100.000 dibagi 365 hari, maka dia akan menghasilkan 273 koma. Maka depa matematikae, bulatkan itu, Ustaz, menjadi 274, 274 taung. Baik. 274 taung massempajang mangaribi to okko Masjid Al-Abrar. Sisemi massempajang okko Masjidil Haram, nappapada appalanna. Makanya tabe, tapassa-passa lo Mekka, Pak. Iye, passa engka tu makkokkoe, Pak, travel liwat di macicili to. Ai, de' je ku melo, iya, Ustaz, pada mesti tu motoro e. De', itulah mungkin cara Allah memanggil kita ke tanah suci. Iya, engka ga koe? Pangkajene, engka. De' gaga? Iya, tabe okko Penrang engka. Di Jalan Doktor Wahidin Sudirohusodo, Pak. Yolona SD 187, PT Eskia Baroka Abadi. Weh, Ustaz, niga wedding hubungi okko, Ustaz? Kebetulan saya diamanahkan jadi kepala cabang untuk Kabupaten Pinrang. Masya Allah. Pak. Melo gamaki jokka, Pak. Iya. Wah, mappromosi mi je Ustaz sih, iya. Iundangi macceramah pengajian. Nah, cabe, yang saya titipkan ke kita, iya, ne, apa ya deh. Iya, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Amalkan segitu. Iya. Bahkan tabe narampe to panritata, iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, di sujud terakhirta, tabe. Wedding matoi tabe, ta coba-coba tamalkangi. Tabacai, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ta coba-coba gare, Pak. Biasa mau kapatang kalinga gurutta. Wadah. Ta coba-coba, Pak. Di sujud terakhirta, Pak. Iya. Allahumma salli. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Narampe to panritata, ya. Saya terima jasanya juga dari beliau. Siminggu mi nacoba-coba, nates-tes tomi hanaseng ero na kurang lebih naseng 4 taung talipongi lo Makkah. Tapi kuperhatikan iya, weh, engkani meloni sitaung, de'pa gaga tau mobbi sikai. Berarti beda carae. Oh, di gama apa? Namaseki Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, tae, Pak, ta coba-coba mu. Iya. Allahumma rzuqni Ziyaratal Haramain. Bahkan tabe yang lebih simpelna lagi, ayo Bu. Ayo Bu. Tabe sebelum tidur Bunda, baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Wa. Ya, kasih sambungmu itu. Surah Ar-Rahman sibawa surah, dua surah ini. Ya, tabe tabacai. Insya Allah, uleng mi tabaca nobbi ni Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Iya, nasta panritata, iya. Siuleng mi. Iya. Iya, ko pura tabaca siuleng na de'pa to menre, tambaiwi siddi surah. Surah aga, Ustaz? Surah tanah. Cocok ni? Cocok ni ngaji? Oh, iya, iya. Ya, ko pura tabaca iyaro. Na de'pa to menre. Nasa to lecco-lecco adana gurutta. Nasa tambaiwi surah tanah. Ya, ko masih gak menre. Artinya apa? Iya ko tabaca mui surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah, napalowangiwi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi man qala subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar sebelum dia tidur, maka itu pahalanya seperti melaksanakan haji dan umrah. Jadi ko de'pa to sempa lo Makkah, appalanna tona pale. Iya, de, amajatta care beang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette 7 lalo ni. Berarti 10 pi menne ngaji. Iya, tette siaga natama isai? Oh iya, berarti 10 menne musti ko salaiwi masigita. Iya. Baik. Alhamdulillah, irampe toi Muharrame nasaba yang karonang tomatoatta untuk hari ini nappa mappuasa Muharram. Iya. Kalau kami ini, alhamdulillah, wenni. Aja natappangi wangi mi. Iya. Aja tappangi wangi mi. To syukur ya ko mappuasa ki. Iya. Nah, ternyata di bulan Muharram, Pak Ibu, barang siapa yang berpuasa satu hari di bulan Muharram, ya, jadi de' namakkeda Yaumil Asyura, satu hari di bulan Muharram. Masya Allah. Mappuasa Senin ki, Senin Kamis, berarti di bulan Muharram, atuju ni. Nigi-nigi tau mappuasa okko uleng Muharram, maka dia sama halnya berpuasa 30 hari. Berpuasa sunnah selama 30, pada ya ko mappuasa 30 assona, siassomi okko uleng Muharram. Iya. Ini. Alhamdulillah, yang berpuasa Yaumil Asyura, barang siapa yang berpuasa wenni sibawa iya essoe, Yaumil Asyura, ya, tabe asso Asyura, Allah mengampunkan dosanya satu tahun yang sitahun labe, naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Iya. Ustaz, iya tona je tu, Ustaz. Iyaro lagi uleng Ramalang, Ustaz. Puasae natinro je palettu. Ih. Engka to je ro jamaah makkoro. Weh, Ustaz. Wih. Aja na kasi iya tu, Ustaz. Engka galeng-leng ijama sasako uleng Muharram tania puasa. Nasaba ero naseng puasa Ramalang, Ustaz. Tinro mi palettu makkadaka, tinro toni, ha? Iya, iyaro ko budangi makkadaka, tinro tona pale palettu, iko meloki palettu itu Asyurata. Tapi iya pale, iya ko de taulle bersedekah. Ah, makanya tabe, Ibu, iyanatu ampai, khusus ibu-ibu ye. Iya ko asso Asyurai, pole maki ga mabbalanca sero bempa? Pole ni? Oh, de. Oh iya, Pak, iya, sero bempa, Pak, sero, waja gi, agi gi. Ternyata mangka, Pak, Ibu. Iya tu ko loki melli sero bempa, aja telliwi siddi. Paegaiwi, yakkelokami massidekka sero bempa tu. Melliki pamuttu, tapaegaiwi telli. Tassidekkangngi. De apa je ibu-ibu e, palena tomi nalliang. La sekke. Tai, tai, tai. Iya, tapi ternyata isuroki massidekka. Iya pale, iya ko de tolle mappuasa, massidekka ni. Iya. Ah, makkotoro ko makkibbuakki buburu. Iya kan? Tapi ternyata iya ko silitere mi pale werre'na, paega-egai wainna, alengngi sipanteng wai. Maksudna tabe, iya ko cukup ciani tamakkua, tabbage-bagiangngi namutoma na hawainna, tassidekkangngi. Cuma makkokkoe makanjani nasaba engka nayaseng catering. Iya, catering. Iya, tania na, jadi taselleni buburue sibawa catering, sibawa nasi bungkus. Aja natapake buburue, makkedai anre gurutta, Riolo mi tu nabuburu, makkokkoe magampang ni. Pesan nasi kotak, bagikan kepada jamaah. Alhamdulillah. Kamu betul apa nasi? Oh, iya, karena taselleni buburu e. Iya pale yakko meloki mala sisennu-sennunganna to rioloe, makkibuani sikarau. Lainnya itu pesankan nasi dos, nasi bungkus, tabbage-bagiangi, ya sidekkang. Maga siji iro asso Asyuraena ipakalebbi mana? Woi, tabe. Ternyata hampir semua peristiwa di bulan Muharram itu, hampir semua peristiwa Nabi dan Rasul Allah itu terjadi di bulan Muharram dan persis di Yaumil Asyura, asso Asyura. De' tagerehe. Biasa ni jettang kalinga, iya. Paringerrangi si. Nabi Adam alaihissalam. Iyaro Nabi Adam, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah." Makkeda Puang Allah Taala, "He, Adam, tamanako suruga, nikmati sibawa bainemu. Meloko manre, anre, meloko minung, ero melo minung, inungi. Siddimi, wala taqraba hazihi syajarah. Aja mudepperi ero, pong ero." Iya. Iya, ku idi makkokkoe, biasai ipuan makkeda pohon huldi. Iya. Aja mudepperi wi, udah de nadepperi wi Nabi Adam, nakekke buana. Makkeda Puang Allah Taala, makkeda aja mudepperi wi, namukekke je to. Faraj. Suka. Ilellungi Nabi Adam okko Puang Allah Taala, diturunkan ke bumi. Iya. Selama 40 tahun Nabi Adam menyesali dirinya. Agami tuli napuada, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna." Iyami tuli nabaca Nabi Adam ya. "Ya Allah, saya sudah menzalimi diri kami, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana." Saya sudah banyak menzalimi diri kami, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," Puang, addampengika kasi, Puang. "Wa tarhamna," ya, amaseika, Puang. "Lanakunanna minal khasirin." Ya, ko de taddampengika, Puang, de tamaseika, Puang, "lanakunanna minal khasirin," maka kami akan menjadi orang-orang yang merugi, hamba yang merugi di sisimu, ya Allah. Masya Allah, itarima paddoangenna Adam itu persis di bulan Muharram, yaumil Asyura. Jadi tai makanya tapanrita iya ko masussa-sussa pakkalinangnge, tabacai, amalkan ki Rabbana zalamna, ina tuli nabaca Pu Imang. Peminta doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal," tapala maneng itu. Siapa lagi? Nabi Yunus alaihissalam. Iya. Nabi Yunus, tapaham mana mau cerita nih, Dek? Jadi aja nih pakkulingi. Oh iya, Dek, mari gadis pakkulingi. Iyaro Nabi Yunus alaihissalam, tapi he, iyaro ko maccarame Nabi Yunus alaihissalam ko umma'na, iyaro umma'na de' gaga melo mangkalinga. Bahkan tuli mapprotes makkeda Yunus, "Aja umpakko tumbo. Iya ko makkoko tu, la ilaha illallah, jangan engkau sembah selain Allah." Makkedai umma'na, "Magatusi." Makkedai Nabi Yunus, "Aja umakko tu. Iya. Allah akan turunkan azabnya." Makkedai umma'na, "Ai, aja nana matu, makkokkoe we." Pabali-bali umma'na Nabi Yunus. Akhirnya masiri Nabi Yunus, dia tinggalkan pulau itu, nasalaiwi, menre ri seddie kappala. Iya, isingkani, menre okko seddie kappala. Tiba-tiba ero kappalae masolangi, massui sanrona kappalae. Wah, engkana to mega dosana menre okko kappalae. Makkedai anak-anakna sanroe, "Jaji, parenta. Ala maneng asenna tau okko yase'na kappalae, nappa mundi." Icata asenna maneng tau. Igoccangi. Masya Allah. Yunus! Menre asenna Yunus. Makkedai kaptenna, nabela Yunus. Makanya tidak mungkin tau makanja iya tu. Ulangi, ipattama si asenna. Igoccasi. Yunus. Menre si asenna. Millau Yunus makkeda te makko, "Kebetulan mi itu kapang. Pariawe gare asekku e. Iya ciceppi, pariawe gare, mutare." Igocca menre. Iko je si Yunus. Dena namakkutana Yunus, tappa luppa bawang minno. Pada saat melo iluppa Yunus, makkeda Puang Allah Taala, "Nun!" Asenna iyaro balewe, "Eh, Nun! Amma Yunus." Jadi dena makkeda anrei. Ammai. Napatarimai sumpanna balewe, akhirnya noi Nabi Yunus masuk di dalam perut ikan. Iyaro balewe noi ko dasarnya selama 40 hari, 40 malam. Aga nabaca Nabi Yunus dalam perut ikan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Iyana tabe. Iya ko engka, tabe iya ko ita, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Itampai kawene. Tabe, Pak. Setiap takatenni babuana indo anae, Pak, tabacai. La ilaha illa subhanaka, insyaallah malomo massu anakna pada lomona Nabi Yunus wettunna ilua pole okko babuana balewi. Bahkan iya ko tamani puskesmas e, tamani rumah sakit e. Cendela dong aja. Iya deh. Tabe, terakhir nih. Tabe, iya ko tamani sorong nih, melo dikasih mana, buka naki wainna botolo e. Tabaca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapainungangi, insyaallah malomo massu anakna pada lomona wettunna ilua Nabi Yunus pole okko. Iya. Ini pagalung he. Saba mega wangkalinga pagalung he. Tabe he. Iya ko meloki ero tana tarengnge de nanre balao. Iya na tabaca pe. Pekko bitarana sas. Iya ko pura massempajang mangaribi, lo na kitu datunang ko pitaunna galungnge. Iya, tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Iya ko purani tabaca, taccenneki ni galutta lettu ele. Insyaallah. Masyaallah. Iya, lecce-lecce adara guru tara. Accenneki wi naseng galummu lettu ele, di natu gaga naseng tama. Oh, naseng apa ya cenne. Maksudnya apa, insyaallah? Ternyata ya ko tamalkangngi, Pak, iya tabacamu, insyaallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalim. De nawedding naganggu itu tana-tanangnge olokolo, insyaallah. De, akro. Aja nakapang ku makkutana, Pak, maka ditambai pi gato, de. Yang jelas melo nappaja. Iya, tapi lo nampak kau raja. Iya, mudah-mudahan insyaallah tuda-tudatta wenni, Pak. Insyaallah mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Taala. Iya, amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.